chaque champ de nos vies. Ce sont des pépites d'or qui brillent. Écoute le chant de nos pas, silencieux. Mars 77, sorti tout bas des profondeurs, des entrailles d'une reine douce et malheureuse, reine des bas-fonds de quartiers chauds de Barombo, sirène de la rivière boueuse, des Kyulu, non loin de Matadi, cœur, contact, sang, cri et vie, ma vie, une pépite d'or parmi tant d'autres. N'ayant pas l'impact et la force du soleil, Père, Fils, Esprit qui lie nos vies, nos vies, nos vies, sont des pépites d'or qui influencent les lunes, dont certaines sont devenues argent à force de côtoyer de près le soleil, que dis-je, à force de sucer et qui retrouvent la voix et aboient comme des chiennes après l'orgasme et qui rient de nous, et le monde irrite ce malheur sur nous, car nous, nous, nous prenons la liberté, abolis le capitalisme, personne n'est maître ou guide de personne, l'obstination mentale au prône-nous. Alors écoute le chant de nos vies, écoute, ce sont des pépites d'or qui brillent, écoute le chant de nos pas. Écoute le chant de nos vies, écoute, ce sont des pépites d'or qui brillent. Écoute le chant de nos pas silencieux, écoute, écoute, le hurlement des sans-voix. Nos vies sont des hurlements des sans-voix, esclaves, déportation sur nos forces, chant, chaleur, sang. On se bat seul avec nos démons dans un silence de peur, de doute, et le monde nous donne une morale inépuisable. Même seul, solitaire, au point mort de l'échec, non, non, ne rien demander, ne rien abandonner, rien de rien. Nous sommes à l'image de nos mots, aussi durs et arpentés sur nos vies. Alors écoute nos chants, écoute nos pas, nos secrets et prières lointaines de nos pères sur le champ. Écoute, écoute, où regarde nos mots qui scintillent. Ils n'ont pas de limites, pas d'agacement, parce qu'il n'y a pas de limites à la douleur, à la colère, pour couper la lumière. Oh, avenir imperceptible, cherchons la clé de nous-mêmes, alors qu'on n'a pas de serrure. Mais alors, sommes-nous en quête intellectuelle désordonnée? Peut-être, mais le but est d'y croire. Nous sommes des jeunes en détresse avec l'espoir. Amoureux de nos mots, amoureux de nos vies, on veut faire entendre.